Gempa bumi dalam sehari, dalam masa 24 jam, 6 gempa bumi berlaku pada 4-5 hari lepas. Ingat hadis sunnah. La taqwas sangat hatta taksir al-zalzal. Tidak berlaku kiamat kecuali banyak gempa bumi berlaku. Dan yang paling dahsyat berlaku di Venezuela. 7,5 skala Richter. Berlaku 2 kali betul-betul. Yang pertama 7,2, yang duanya 7,5 skala Richter. Menghancurkan bangunan. Sebanyak 60,000 bangunan hancur lebur di Venezuela. Yang mati entah berapa ribu, dan yang cedera tak tahu berapa ribu. Yang masih terperangkap bangunan tak tahu. Dan sekarang dunia menghalangkan pandangan pada Venezuela. Ada tak? Kita sedar. Venezuela mengalami kemalangan yang sangat-sangat berat. Jepun pula dia terhesuk terkena laut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita ingat sama hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh muttafaqun alaih. An Abi Hurairah Rasulullah la taqasa hatta yuqadul sunnah al-yahud. Tidak berlaku kiamat sehinggalah orang Islam memerangi Yahudi. Makruhul al-muslimun hatta yahtabi al-yahud min wara al-hajar as-sadar. Sehingga kalah Bani Israel Yahudi dan mereka berlindung di balik batu kaku. Dan batu atau kokoh bercakap, ya muslim, ya Abdullah, handa Yahudi kharbi. Di belakang saya ada Yahudi. Padahal tak betul datang bunuh dia. Dan kata patruh illa arafat annahu min sagi Yahudi. Kecuali pokok orkot, dia menyembunyikan orang Yahudi, tidak cakap demikian. Ini ialah detik-detik akhir. Dan apa yang menarik ialah Israel sedang menanam pokok orkot. Ini pokok orkot telah besar. Apakah Israel percaya pada Israel? Tak percaya. Tak percaya dan Israel. Ini mukjizat Allah. Mereka tanam pokok orkot. Sekarang setiap rumah mesti tanam pokok orkot. Hadis Rasulullah mengatakan bahwa dalam peperangan terakhir mereka bersembunyi, Yahudi bersembunyi dari pokok orkot. Sekarang pokok orkot telah penuh. Dan inilah di antara tanda-tanda sak yang happy kepada dia. Cuma kita tunggu Imam Mahdi berkata, Nabi Isa salah berkata. Tetapi tanda-tanda tentang Israel banyak yang telah muncul. Bahkan Allah mengatakan, Ingradesah wal insyaallah kamat. Hari kiamat sudah dekat dan bulan terubah. Bila bulan terubah? Ketika Rasulullah. Ketika itu Allah kata kiamat sudah hampir. Ini 1400 tahun lepas. Kalau 1400 tahun lepas hampir kiamat, sekarang apa lagi? Ambil tiba. Ingradesah wal insyaallah. Dalam konteks ini tuan-tuan, mari semalam 29 Jun 3 hari lepas, minggu lepas, matahari naik pada barat. Matahari sudah naik daripada barat di paling mari. Coba deh. Di planet Mareh, peristiwa retrograde ahli balak taulah. Peristiwa retrograde menyaksikan matahari naik terus ke barat. Dan dia banyak kali di Mareh, tetapi bumi sekali sana. Bila berlaku hari matahari naik pada barat, maka hadis Rasulullah menyaksikan mengatakan la taqasa. Tidak berlaku hari kiamat hatta tadlu syamsu min maghribiha. Tidak berlaku kiamat sehingga matahari naik pada barat. Wa iza talan fara'aha an-nas amanu ajma'un. Dan bila manusia tengok matahari naik pada barat, semua mereka beriman, semua manusia beriman. Wazalika hil, pada masa itu la yunasan iman halal takun amanat min qabl au kasal iman khairah. Dan tidak ada manfaat untuk iman lagi sekiranya seperti itu beriman, kebaikan yang dibuat sebelum itu, selepas itu tidak ada beda.
ayat ini surah apa? La tamnasal iman wa la takun amanat min qablu al basat bima surah. Itu. Jadi apa yang dilakukan ialah menyaksikan manusia itu. Dan ada hadis yang mengatakan menjelang hari kiamat, khususnya bila Dajjal, kemarau akan berlaku saat dan mulai membebas kemarau di Jangka akan berlaku 2 tahun. Sekarang sudah berlaku kemarau panjang di Eropa, seluruh dunia. Itu juga panas malam tadi, sangat panas. Bulan pas, elektrisiti kita paling banyak, benar-benar seekor banyak. Sama pagi tak. Dan El Nino telah berlaku sejak daripada solar solstice atau solar solstice. Bila solar solstice berlaku? 1 Maret mas. 1 Maret berlaku sama solstice, yaitu matahari paling dekat dengan bumi. Kepanasan di atas tangguh, lebih lagi di Amerika. Separuh Amerika terbakar. Kita bayangkan terbakar. Sebelah timur daripada tengah Amerika Sabah ke timur, semua berapi. Berapi maksudnya panas melampaui sejarah Amerika itu. Dan terbakar. Sempat yang laku di Amerika tertuan 2 haba datang bersatu di Amerika. Ini ialah sentuh. Double hit dome yang disebut magic. Dua-dua panas ini bersatu di Amerika. Menyebabkan berlaku pada 4 bulan. Bila 4 bulan? Hari ini. Tadi berlaku di Indonesia. Tentang tadi berita ini. 2 suhu datang membakar mereka. Dan mereka menzalimi orang lain. Allah lebih kuasa. Allah Maha Kuasa. Apa yang berlaku ialah gelombang besar yang tuan-tuan tengok kemana. Dikatakan fenomena kubah panas. Kubah panas bukan awan, tuan-tuan. Kubah panas macam apa? Duduk atas langit mereka. Rasulullah. Dan 250 juta manusia dalam bahaya menjelang 4 Julai. Bila 4 Julai? Hari ini. Ini yang berlaku di mereka. Amerika terbakar, tuan-tuan. Ini dinamakan di Colorado. Colorado terbakar agama ini tak pasti semalam kedua hari lepas tak pasti. Terbakar sebuah negara, sebuah negeri, wilayah. Kepanasan di atas dapat ditanggung lagi. Sebanyak 12,000 ekar. Berlagak dengan cepat. Dan air Amerika kering. Allah penyembah. Tahun 2024 tempat simpan air untuk Amerika tuan ada 60% penuh. Hari ini dekat 1%. Sikit kali habis. Apa yang berlaku ialah mereka campak bola. Mereka campak bola dan tasik ini. Cara sungai. Sungai ini sudah jadi tasik. Tak mengalir lagi. Mereka campak bola paling banyak. Apa sebab bola? Bola hitam. Dia campak sebab supaya air tidak meruap lagi. Supaya yang ada itu kekal di 1%. Sikit lagi tadi. Amerika kehausan sebagaimana mereka menghauskan orang Gaza. Sebagaimana mereka perangi orang Gaza melalui tangan Israel. Mereka sekarang mengalami apa yang dialami oleh orang Gaza. Dan keadilan Allah kadang-kadang tersampah di dunia sudah ini. Apa yang berlaku ialah negara NATO yang menyokong Amerika untuk hancurkan Gaza. Mereka kepanasan hari ini. Dan sudah mati 1.300 orang karena panas. Malaysia sudah dengar lagi orang mati karena panas. Mati karena kemani ramai. Tapi karena panas sudah dengar lagi. Di Eropa hari ini, berita ini saya ambil 2-3 hari lepas. Hari ini termasuk 2 hari lepas. Dilakukan oleh WHO. 1.300 orang mati kerana kepanasan. 42 derajat Celsius. Orang Eropa tak pernah basuh. 42 derajat Celsius sama dengan Madinah. Orang Arab boleh tahan. Orang lain tak boleh tahan. Tapi orang Eropa dia tak pernah kena panas. Kena panas 42 derajat. Mati. Yang mati 65 tahun ke atas. Yang mati semua 65 tahun ke atas. Sebelum ini mereka menepelah hadis jelas.
Sebab Rasulullah mengatakan kono mati amar nanti banyak sitin wa khamsin. Usia umatku antara 60 hingga 70 tahun. Kami 80 tahun. Kami 90 tahun. Allah matikan dia sampai 80 tahun. Allah matikan yang menjaga Rasulullah. Ya Allah. Yang 5 tahun mati karena panas. Tahun 20 lepas dia mati karena COVID. Dia sudah kata sekali lagi, kami umur 80 tahun, tangan dia mati. Rasul kamu kata mati 70 tahun, kami 60 tahun, 40 tahun. Allah mati dengan COVID. Habis 60 tahun ke atas mati. Oke. Sekarang mereka mengatakan yang sama. Allah hatta panas mereka mati yang mereka sebut 60 tahun ke atas mati. Yang 40 tahun. Jerman tak jalan dia telah cair. Tak yang kita jalan itu mati. Yang hamil plus kita itu cair. Suhunya 107 Fahrenheit. 107 Fahrenheit. Orang Jerman tak pernah hasil. Hadis mengatakan menjelang hari kiamat kemarau panjang. Dan apa yang berlaku ialah jalan kereta api keluar daripada jalan kereta api belok, jalan tren kereta api tak ada bandar. Ini tren telah jalan-jalan dia telah belok terlalu panas. Ini berlaku di Eropa, tata. Apabila mereka angkuh dengan Allah Subhanahu. Mereka angkuh dengan Islam, dengan form Islam, dan mereka bersaudara. Dan gempa bumi dalam sehari, dalam masa 24 jam, 6 gempa bumi berlaku pada 4-5 hari lepas. Ingat hadis sunnah. La taqumas sangat hatta taksir al-zalzal. Tidak berlaku kiamat kecuali banyak gempa bumi berlaku. Dan yang paling dahsyat berlaku di Venezuela. 7,5 skala Richter. Berlaku 2 kali betul-betul. Yang pertama 7,2, yang duanya 7,5 skala Richter. Menghancurkan bangunan. Sebanyak 60,000 bangunan hancur lebur di Venezuela. Yang mati entah berapa ribu. Dan yang cedera tak tahu berapa ribu. Yang masih terperangkap bangunan tak tahu. Dan sekarang dunia menghalangkan pandangan pada Venezuela. Ada tak? Tidak saja. Venezuela mengalami kemalangan yang sangat-sangat berat. Jepun pula dia terhesuk ke tengah laut. Ditolak di badan bumi atas. Dari bawah bumi tolak Jepun ke laut. Kalau tolak Singapura jauh seperti Indonesia. Dia tolak Jepun. Daripada bawah dia tolakkan daripada bawah ni siswi ni tolak dan menyebabkan Jepun ke arah laut Pasifik. Tuan-tuan, bumi kita semakin rosak. Carbon dioxide, CO2 di ukur average 430 ppm. Mereka daripada alat pes kita tahu ini menyebabkan napas kita sesak. Ais di kutub utara telah cair. Kemana air pergi? Kemana air ini yang cair di kutub utara pergi? Menyebabkan paras air naik dan tenggelam kawasan yang luas. Jakarta dijangka tenggelam. Mori dijangka tenggelam. Apabila ais semua menjadi air, Mori, Batu Pahat, Kuala Terengganu, Kuala Muda, tempat yang paling pertama tenggelam dari situ. Cari tanah akan tinggal Mori. Apa yang kata? Dan WHO memberi amaran kepada dunia. Awas peperangan yang menyebabkan bom nuklir bakar. WHO ialah badan bangsa besar. Dia beri amaran kepada dunia pasti dia menghadapi bencana bom nuklir. Bagaimana dia dapat menjagakan bom nuklir akan digunakan? Mereka yang tahu, kita tak tahu. Dan sekiranya bom nuklir digunakan, dunia kita sama ada yang menang, yang tak menang, yang kalah, yang tak berperang, yang baik, yang jahat, semua ada.